Dagiti sarsarita ni Lola Angela. Bueno obing, agulima kan agtalna kayon, taerogi tayon ti sarsarita tayo anapauluan. Ti Bayabas. Idion unana apanawan ubing. Adda sultan analabas ti kinauyong kan kinalastog na. Adon ti tao apinat patay na. Kan saan meten amabilang dagiti tao nga inkulong na iti palasyo na. Iso analaos ti buteng dagiti tattao ken kuana. Kayat na nga imula itinakam dagiti tao nga iso ti kangatuan arumbeng apagdaydayawan da. Kayat napay anakatuon akanayon iti ulo na tinasilap a korona na. Oray sa dinuman ti papapanan na. Katno iti rabii amaturog. Tila ta korona na, ti ar-arakupan na. Iti maysa nga aldaw, kat. Apo Sultan, adda nakita mi amang ngalap, kit tuminganan ti rabi. Anya, talaga nga awanan ba inday yata? Tiliwin niyo, kat idatagyo adagos kanyak, soldado. Matungpal, Apo Sultan Barabas. Sige, tayo nakayaban dagiti kakadwak. Nalabit asaan ataga dito giday siya tao. Taamin a tao dito'y lugar mi. Katong palan dati amin abilin ko. Kita man tilang ada siya tao inton isang put da dito'y palasyok. Ipakita ken kwa na ti kababalin ko kas may sa asultan. Talaga nasulpeng kametan niya. Tengat rabi, agkalap ka iti teritoryo, ha? Pakawanan nakla ko man, Apo Sultan. Kayat ko lang aming nga dama sa pulak para iti pamilyak. Saan arason data? Soldado! Umay kayo! Darasin niyo! Sultan! Uy na po! Mudtoy data sa rokod ko. Uy na po! Anya teramido nyo kanyak, Apo Sultan. Pakawanan dak ko ma. Kastoy ti rombang gam. Tisigat ko. Hala! Soldado! Alain niyo! Kat ibalod nyo da ito ya tao! Saan? Masyan kayo ko ma. Nanang, parbangonin. Ngamawan pa'y laang ni tatang. Sa dino tinapanan na. Kwa anak ko, napanagkalap idirabii iti kabangibang alugar. Apay ngay, adi pa'y sumangpet. Uwin nga rod anak ko, madanagan akmutan. Nanang, amang ano dadagas napasamak kin ko na. Ikararagta asapay ko mataawan ti dakas napasamak kun kwa na. Pakibantay mo ba si ti ilutlutok ha? Tamapanak iti ayan da tatam akardo. Inak madamagan no amuda tinapanan ni tatang mo. Oo nanang, kat agsubli ka dagos. Uwan anak. Nakariing kamot gaya man, apo. Kan apay asikat aglutluto. Ayan ni nanang mo. Napan ija ayan da tatakardo. Mapan na kano damagan. No amo na tinapanan ni tatang ko, tadi pa'y simangpet. Ha? Lukas ta. Awan pa'y ti amam, apo. Wen lola, iso amadandanagan kami kininanang. Itaman pa'y. Unak no nakaturugan, anaga po ijay baybay. Awan pa'y matlagayam. Ha? Nanang. Tagdan ni nanang.
Awanan. Anya ti awanan, anak ko. Awanan. Tiniliw dagiti soldado ni Sultan Barabas ni Ago. Kat sigurado nga imbalod dan ti asawak nanan. Anya. Ay unay mat ngaminan ni Ago. Apay ngamin ang nakadanon pay laeng iti kabang-ibang alugar ang nagkaalap. Iti pay ayan ni Sultan Barabas. Kat amo na mat ti kababalin na diya Sultan. Nakauyuyong. Kat amangan no. Amangan no, at ang tagas nga naramid dakin ni tatang ko. Diyak ipalubos anak ko. Iso nga itamot laeng. Mapanak iti ayan da Sultan Barabas. Sumuro takmat nanang. Saanin anak, ang batikan. Sana balitadan ni Lolam dito. Kasanon ngay no di na kay pagawidan ni Sultan Barabas. Kasano akon ngay nanang. Saan mo't siguro ang mapasamak ti kasta anak ko. Agkararag kay ti Diyos. Nanang. Nanang, no anyaman ti aramidan kada kami ni Sultan Barabas. Di ko mabaybayan ti anak mi. Di ka kumagsaw iti kasta anak ko. Agtalag ka iti apo. Saan ang mapasamak ti kasta? Talo na pigsaak pa ila kuma. Siyak ti mapan makisarita kin ni Sultan Barabas. Saan nanang? Siyak ti mapan ijay. Sino ka, ababay? Apay ngay may ka dito'y palasyo. Agpalimos ka? Kasta ka di? Saan? Apo Sultan. Oh, apay nga ron niya may ka dito'y ayan ko. Makapadurman ka pa'y. Umay ko la kumaamuan. Nupod no at tiniliw dagiti soldadong ti asawak. Sino ti asawa mong ibagbagam? Ni Ago, Apo Sultan. Diyan naggalap idirabi. Asawam gayam day jaya lalaki. Wen, impatiliw ko idirabi kat nakabalo den. Pakawanan niyo ko man ti asawak, Apo Sultan. Sana bali, kasaritak adinan ulitan ti mapan agkalap iti teritoryo yo. Irwaryo ko man, taagawid kamin. Jak kayat. Gapoy ti kasdyang inaramid na. Iso ti ibabaon kong agkalap iti ikan para iti negosyo. Kat si kamat, di kamatan makaawid manipod ita. Apay ngay, Apo Sultan. Gapo ta pagbalinan kamatan a para luto iti pakanan a negosyo. Saan kumamatakas ta, Apo Sultan? Pakawanam ti asawak, kat parwaramon taagawid kamin. Noan niya ti imbagag, iso ti matungpal. Soldado! Umayo alaan na ti babae, kat ibawa jo, dala sa inyo! Wan, Apo Sultan. Oh my God! Saan? Pasyan na kami kumaapo, Sultan. Di na kami ubalo di ti asawak. Apay ngay lola, saan mo't kan anagawid ni nanang ko? Kaya't kadi asawan da ita, imbalod damot ten. Diyak amo apok. Kasanunod akas tinapasamag kadakwada. Diya kon makita dagiti dadakkel ko, lola. Di ka agsaw iti kasta apok. Agkararag ka kiti. Tas apay lakuma. Tasaan apagaramidan iti dakes di Sultan Barabas dagiti dadakkel mo. Lola, mapanag mo't itayan ni Sultan Barabas. Kaya't ko makita, no awan ti dagas a napasamak kadagiti dadakkel ko. Kasaritak matin ni Sultan Barabas. Saan apok? Di mo aramiden ti kasta.
ubing kapay unay. Kat masiguradok adi na kamatlapat yan ni Sultan Barabas. Awanan. Talaga nga imbalo din ni Sultan Barabas dananang kantatang ko. Nalabas mo tinday dya, Sultan. Di na pa'y amon ti mamakawan. Makaturturog ako na. Inton bigatin a panunutek. Noan niya ti rumbang nga ramitek. Talaga makaturturog ako. Sino ka? Apay kasta tilangam, agan andap ka. May saat nga engkantada. Engkantada? Wen, kat adto'y ti kampilan mo. Oh. Alaam, kat isuro ka ang makilaban. Wen, apo engkantada? Ala, iggamam anaimbag day ta kampilan mo. Ta isuro ka no kasano ti makilaban. Wen, apo engkantada? Wen! Awanin bakit? Urean niya ter aramidin ta. Talaga adinatan palubusan ni Sultan Barabas. Di ta pa yun makita ti anak ta. Uwin nga rod. Awan asin na. Agrigrigat ta. Ngam saan mo't apara iti pagsayaatan ti anak ta. Para pa ilaang mo't iti gamrod a Sultan. Di mo po kawan tinamnamam lakay. Agkararag talata. Barang makapanunot mo't lang itinasayaat ni Sultan Barabas. Kat pagawidan na tamot laang. Awanin tinamnamak ka mapasamak day ta bakit? Isu ati makunak. Ano may kanak iti gundaway. Patayak day ta a Sultan. Sultan Barabas, nagano ti tao jay igid ti baybay asakop mo. Ken ada pa igam da kampilan. Asino nga tadagi jay? Sa dino a banda. Ijay oh. Kita nyo, Sultan. Ti buyot ti may sa Sultan iti kabangibang a lugar da kita. Darupan nyo ida. Papatayin nyo amin ida. Hala, darasem ayabam dagiti kakadwa masoldado. Matungpal, Sultan Barabas. Rumwarag ket buyaek ti panakiranget dagiti buyot ko. Agrarangat dagiti buyot ni Sultan Barabas. Kan dagiti tao ije igid ti baybay. Lakay. Uwan nga rod. Kat dagiti payla ang buyot ni Sultan Barabas ti mga abak. Ano apay ngamin nga imay payla dagiti at tao dito eh. Anya nga ita. Dakas tinagbanagan da. Ti pagsidda awak. Dayta payla ang asultan ti mga abak. Kat nagdakis mo ti ugali na. Al-alaon dan dagiti bangkay. Sa dinungay ti pangipananda. Anyapay ko ma. Masiguradok nga ibileng da di tabaybay. Anya? Nasayaat, tanadanon ka dito'y hardin ti palasyom. Sultan Barabas. Sino ka? Ken apa ang naglastog kang agsasao? Ha?
Sa anak alastog, Sultan Barabas. Un kayam, imayak, ta umayak ag dawat iti makan. Ha? Saan ka nga ikan? Di mo pa'y gayam kayat timang Ted. Apay, di mo ammo, adag iti dadakkel ko ti pagnumnumaram. Ti amag tagkalkalap iti ikan niya ilaklakom, ket ti inak mataglut-luto iti daing asid si daem. Iso nga imbes ada kami tagnumar iti dayjay. Saan? Ta si kamat. Iso nga ikanak, Sultan Barabas. Naglastog kanyag sasao. Kaya't mo, tapatayin ka! Sige, aramidam ti kayat mo. Tanakasaganak. Anya? Talaga naglastog ka mata. Ti corona na. Kalaatak agaw atin ti taray ko. Itan. Ha! Tikurunak! Ditakan, Sultan Barabas! Oh, ay, isublim tikurunak! No di mo kaya tapapatayin ka! Agsalting ka! Agsalting ka! Agsalting ka! Jack, makagas. Jack, makagas. Agyaman ak, apo soldado. Tainduaryo dagiti dadakkel ko. Nanang, tatang. Anak ko. Agyaman ta nagkikita tayo matlaang. Apo soldado! Dayta barito ti kayat mi amang sukat ken ni Sultan Barabas. Iso ti kayat mi agbalin na sultan tayo. Ha? Pwede pa iso. Ang paiso nga po, soldado. Tangay awan ti anak day di Sultan Barabas. Iso ti kayat mi ngagbalin a sultan tayo. Ha? Di ko maipilit ti kayat yo. Saan aga po tada kayo ti soldado? Nangag mo ti bagbaga dagiti tao, Apo Abet. Sikat ti kayat da ngagbalin a sultan dito'y lugar tayo. Saan? Agtutubo ak pa'y laeng. Mangkita kayo lang iti mas rumbang agbalin a sultan tayo. Wen nga agpaiso soldado. Saan mi nga almananday ta banag? Tinapatag, ket akakadwa kami manan, kas may sa pamilya. Kakabsat! Tangay day ti pagragsakan nyo. Kan makita mi mo't apagwadan day to'y abarito. Sige! Manipod ita. Ison ti agbalin a sultan tayo. Ha? Agyaman kami, soldado! Sultan Abet! Isuot mo day ta korona ngay gamaw! Sikan ti Sultan May! Ha? Ala, Sultan Abet. Isuot mo day ta koronam. Tamanipod ita. Sikan ti Sultan May. Sipod idin ubing, ningarod abet ti simmukat a sultan, iti daydi Sultan Barabas. Kat iti maysa nga aldaw, anapan na sinarungkaran ti tanem, daydi Sultan Barabas, adda nakita na anagtubo akayo, at ibunga na, kat kaslasukog ti ulo ti tao. Nga adda korona na, kat pinanaganan na dayta akayo iti Bayabas. Bueno, Bing, ditan tinagibusan ti sarsarita tayo, ngayon surat ni Romel Sarmoyan, iti direksyon ni Mary Jane Castro, musika kan computer recording technician Mark Molag. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kandaytoy nga istasyon. Sakbay nga agsisina tayo ubing, kayat kuman nga ipalagip, dagiti kanayon nga ibilbilin ko kada kayo. Agsingsingpet kan agnaknakman kayo, aggagat kan agtulnog kayo. Saan kayo nga agsadsadot? Saan kayo nga agsuksukir? Saan kayo nga agwalwalwal?
No ibaon da kayo, agtungpal kayo kumaadagos, kat no anawaan da kayo met iti saan anasaya at nga aramidan nyo, may salaeng tisao. Mangpanunot kayo kadagiti nasaya at apambanag, makatulong kadagiti padayo nga ubing. Saan kayo nga agiinnasing? Saan kayo nga agpipin na sakit? No ay ayam laeng. Asaan kayo nga agaapa, wano agririri. Agpipin na sinsya kayo. Takasta ti olidan ti maysa nga ubing. Dayawan nyo dagiti nataengan ken naganak kada kayo. Saan kayo nga agsisinaor? Ken saan kayo nga agalala, iti saan nyo ako kwa. Ala ubing, daytay kanayon ko nga ibilbilin kada kayo. Diyo liwayan ti kanayon, ako mararag ken ni Apo Dios. Alakastan, nainbag nga oras yo amin.